Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siska Amelia dari kelas 11 Asisten Keperawatan A. Di sini saya akan menyampaikan praktek pembelajaran tentang nafas dalam dan batuk efektif. Langsung saja ke videonya. Sebelum kita ke prakteknya, saya akan mengenalkan alat-alatnya lebih dahulu. Di sini ada hand spoon, ada hand sanitizer, di sini ada spoon tumpot, dan di sini ada cairan. Di sini ada air hangat, di sini ada bengkok. Ini ada pelak, handuk, dan celemek, dan di sini ada tisu, dan di sini juga ada catatan nantinya untuk laporan akhirnya. Dalam penggagaan kita akan buka posisi itu menjadi posisi semi flower ya. Saya bantu. Tangannya silahkan ke sini dan kaki ibu agak sedikit ditekuk. Nah, baik ibu, saya akan mengajarkan dulu tentang nafas dalam. Jadi nanti ibu itu menarik nafas dan ditahan selama 3 detik, lalu dibuang secara perlahan lewat mulut. Dan itu dilakukan secara 3 kali. Dan ada juga batuk efektif, itu dilakukan sama, tapi kalau ibu menarik nafas selama 3 detik, tahan selama 3 detik, lalu buang secara berdekat sekali atau 2 kali, dan itu dilakukan secara 3 kali sampai dahaknya keluar. Ibu ya, langsung saya praktekkan, lalu ibu ikuti ya bu. Sampai ya, 1, 2, 3. Lagi. Sekali lagi bu ya. Nah, perlakuan nafas dalam itu tadi untuk mengurangkan nyeri yang ada di badan ibu. Bagaimana perasaan ibu? Sekarang kita akan melakukan batuk efektif untuk mengurangi dahak yang ada di dalam tenggorokan ibu ya. Tapi aku saya cenderung soal-soal sedikit banget kalau main kesini.
Sekali lagi. Bagaimana Ibu setelah melakukan kegiatan waktu efektif? Oke lah kalau begitu, Ibu karena ini sudah mulai lebih enakan dan perlakuannya pun sudah selesai, saya akan melepaskan handuk dan gelang Ibu ya. Kita berposisi dulu ya. Baik Ibu, karena pekerjaannya sudah selesai dan Ibu sudah mulai enakan, terima kasih atas kerjasamanya. Tapi nanti kalau misalnya Ibu merasakan hal yang sama, ataupun bengkak atau nyeri lagi, Ibu bisa mengulangi prakteknya seperti tadi Ibu ya, secara mandiri. Baik, kalau begitu, adakah perlu lain sebelum saya balik ke ruang perawat? Kalau begitu, saya ucapkan terima kasih atas kerjasamanya. Nanti kalau ada perlu, bisa tekan tombol yang ada di dinding atau panggil suruh keluarganya untuk panggil saya di ruang perawat. Baik Ibu, karena pekerjaan saya sudah selesai, saya izin pamit dulu. Permisi Ibu, assalamualaikum. Sebentar,